Lorsque Dieu créa le temps, il en créa suffisamment, et celui-ci est réparti équitablement entre tous les hommes. Qu'en as-tu fait? Tu n'as pas le temps, tu perds ton temps, tu ne trouves plus le temps perdu. Hélas, hélas, ah, temps, prends le temps. Attends, tu as tout ton temps. Observe la lenteur, habille-toi de patience. Le temps se laisse aller, le temps est libre. Il passe, puis s'arrête, volatile, par-ci, par-là. Il suit son cours. Ne te laisse pas surprendre. Si tu le laisses filer, tu le perdras. N'attends pas trop longtemps. Donne ton temps. Depuis l'aube, je languis, j'aspire à une belle pluie grasse et charnue qui viendrait étancher la soif de ma campagne de poche, ce jardin de curé, ce cloître vide, depuis lequel je perce les nuées. Ô mon nid d'aigle, bercé de chants d'oiseaux, je toise le matin moite, inhalant ces vapeurs tièdes. Soudain, le ciel rugit. De ses tourments jaillit une douce ondée de larmes, silencieuse, timide avant le drame. Puis danse enfin. Les gouttes en rang serré ont essaimé leurs vagues. Les champs avidement, lierres, jasmins et lilas. Quelques petites nappes s'emplissent sous le pin, au pied des oliviers, du prunus violet. Lorsque les fleurs se gorgent et redressent leur corps, que les troncs sont enduits, des feuilles au garde-à-vou affichent plénitude et ostensible grâce. Après une seconde, la magie me renverse. Arrivée par le ciel, réfléchie par la terre, l'exhalation de sève louvoie entre les tiges et palpite en mon âme. Thank you.
vanité. Que restera-t-il de toi au crépuscule de l'homme, sombre prunelle, entachée d'existence cruelle, encombrée d'amertume, noyée dans les regrets? Tes orbites obscures pleurent du sang noir. Que restera-t-il de ta superbe? Regarde-toi, pitoyable, face au gouffre de ton néant final. Derrière toi, un amoncellement de détresse, un chaos effroyable. Tu peux baisser la garde, il n'est que vide sous ton crâne. Béance sordide, cavité ensablée de poussière, comme ton cœur devenu creux. Ne rêve pas sur ta couronne de vainqueur, ne rêve pas sur tes gloires passées, il n'en restera rien. Le chemin de ta dernière traversée sera porté par des vents contraires. Que c'est bon de vieillir. J'ai eu 20 ans, j'ai eu 30 ans, et puis tous les suivants, j'ai adoré le temps, mon meilleur ami finalement. C'est un cadeau précieux, un moment délicieux qui s'étale en longueur, qui abolit les peurs. Car en devenant vieux, on entasse des bonheurs et parfois des rancœurs, mais la mémoire choisit, elle oublie et elle trie. Pour garder le meilleur. Terminer le devoir, voici l'état de droit. Avoir tout ce passé, enfin s'en délecter. C'est alors le moment de reprendre les combats abandonnés jadis. Il n'est jamais trop tard, même si le corps patine, qu'importe. Tu baisses, les rides disparaissent. On ne lit plus son poids. Les couleurs criardes entrent vers le pastel. Portable s'évapore dans le ciel. D'aucuns vont s'agiter et nous, nous reposer. S'abandonner enfin. Se laisser endormir. Sauf que c'est juste pour rire. Que c'est bon de vieillir. C'est la meilleure façon de ne pas mourir. Lundi, même s'il est pluvieux, même s'il annonce misère. Il y a des jours comme ça où tu aimes le quidam ordinaire, même s'il est belliqueux. Il y a des jours où tu fais fi de l'averse. Il y a des jours comme ça où tu trouves le pain bon, alors qu'il a 3 jours. Des jours où tu trouves le beurre doux, qui toutefois est rance. Des jours où tu souris en foulant le bitume. Des jours où tu marches sans chaîne, même si hier, encore tu suintais l'amertume, tu ruminais ta haine. Des jours de spleen absolu que tu envoles d'un battement d'aile. Des jours où seul te porte le vent d'automne, où seul compte l'éclosion des lilas.
Des jours où la lumière pâle se multicolore en vitrail. Des jours feutrés, des jours de miel, des jours d'illumination, des jours d'amour, des jours de peau, des jours d'échine courbée, exaltée en ferveur, des jours de poitrail vainqueur. Il y a des jours comme ça. Hormis le pain tiède, le thé qui fume, bleu sur l'aube pâle, le beurre, le miel, la paix de l'âme, le retour au rêve, la chaleur du drap, la rosée, les tourterelles, que douceur et moiteur pendant ces premières heures. Rien le matin, hormis la douce laine et le moelleux coton. Rejetons l'acétate, le sky et le nylon. Surtout pas d'ablution par trop énergisante, ni de parfum en profondeur qui bouscule l'humeur. Qui pourrait s'éveiller, ce qu'il faut éviter. Rien le matin, ni cormeille, ni racine, juste un petit Rimbaud. Et pour la joie de Louis, exit les symphonies, exit les Valkyries. Noyons-nous de gnossienne et de gymnopédie. Tout au plus, un Chopin. Qui berce le matin. Pitié, rien le matin. Mes grâces, mes plats. Je vous venu autrefois bigot parce que vous êtes belle. Toi, le Klimt, à la peau claire et ambrée, longue garçonne indécente. Toi, Cléopâtre, kabyle à peau pain d'épices, pudique à toison ténébreuse. Toi, la rousse, au sein généreux, qui attend le monde immense et l'embrasse de ses yeux bleus, je vous venu dans mon antre, peinture couarème, corps transpirant, enveloppé de chaleur moite, luisant de savon noir, parfois prude et timide, impudique toujours. Mes chers,
l'ombre, se touchent, se caressent, puis se frottent. Le derme, lisse et limpide, devient doux et propre, comme au premier jour. Ingénu, sous les huiles de massage, les parfums et les sels, rires et habillages, plaisir. Mes grâces, mes plates, mes belles rebondies, lavons nos peines pour partir une fois encore, forte et sereine, au combat. Marche avec moi, marche et traverse la terre, marche et n'étends pas dans le mien. À deux, nous irons plus loin. La terre est grande et ronde et longue, contre route. Chacun de nos pas porte un ciel, une aube, un nuage. Chacun de nos pas foule une pierre, une herbe, un banc de sable. Chacun de nos pas glane une richesse, un bonheur, une peine. Alors ne t'arrête pas sur le bord de la route, elle t'appelle. Tu connais l'immensité du monde et la faiblesse des hommes. Force et courage ne seront pas vains. Et trotte si tu ne peux plus allonger tes foulées. Et marche avec moi. Marche et chante si tu peux. Tu verras. Ils nous rejoindront et marcheront avec nous. Camellia sinensis. Le thé a mille visages. Japonais, il est sage et fin et silencieux. Plus bruyant au Maroc, à la menthe et nana. Chai, s'il est bu en Inde, délayé dans le lait et l'anis étoilé. Quand il est chinois, il a le goût de feu. On l'avale brûlé, on l'imagine vieux. Lors le grès bergamote fleure la vieille Angleterre. Le thé, comme le whisky, a des odeurs de terre et trouve sa couleur selon son continent. Vert, jaune, rouge, noir ou blanc. De la boîte en métal, les parfums s'escamotent, tandis que l'eau coule. La fine cuillère en corne recueille les fleurs séchées et les sèmes légères au fond d'une porcelaine. Et voilà immergées qui prennent vie et s'allongent dans un bain frémissant. Température parfaite. L'air alors se teinte, soudain dans la voix brune, et fluve. Rassurant et calmant, le nectar chaud inonde mon corps désossé, comme si dans mes entrailles poussait un camélia. Dulcimer, un oiseau oublié, une fleur de montagne, élixir de jouvence ou rivière chantante. Dulcimer, sa mélodie fluette glisse entre les grands arbres, effleure les buissons, les fougères des sous-bois, évapore les mystères des lutins et des elfes. La douce mêle écarasse à l'oreille et fredonne note à note avec délicatesse. Table de dentelière pour musique de dentelle. Sous les marteaux légers comme fuseaux de fil, au bout des doigts ailés, au bout de mains habiles, les rebonds aériens touchent ici et là et tombent goutte à goutte, telle une pluie du nord. Dulcimer. L'instrument à cordes chante comme un instrument à vent. Ré, la, ré, tapé pincé le plateau de noyer. Le coffret musical et ses rosaces nacrées
résonne d'une grâce surgissant du passé. Le dulcimer dévoile un monde de rêves et de fées. Sphinx. Mon sphinx, ma panthère, passe ton élégance lascive sur l'histoire de nos vies. L'air glisse sur le luisant pelage noir, fluide. Non, comme vague. Bleu. Veille. Ma panthère. Garde ta permanence. Veille. Tu dors, tu es encore. Parfois ronde, parfois longue. Et chaude toujours, et chaleureuse toujours. Reste ma beauté après ta chaleur. Reste ma douce après ta ronde sous la lune. Éveille-moi. C'est la lumière qui est venue m'extraire des tourments de l'hiver. Encore tout enfermé dans les derniers frimas, mon esprit végétait dans un profond coma, oubliant, l'insolent, de calculer les heures qui l'espaçaient encore des premières lueurs. Et pourtant, tous les ans, c'est au même moment que le soleil s'échappe et part vagabonder sur des terres lointaines, puis revient librement, sans aucune manière, narguer les incrédules, insuffler ses pollens. L'astre réconfortant, un matin par surprise, dispersa le ciel bas et les brumes encore grises, qui s'agrippaient aux branches et aux pauvres buissons pour stimuler la sève et les premiers bourgeons. Le cycle perpétuel de l'étoile magistrale compte dans la nature comme phénomène banal. Que nous, êtres hautains, engoncés que nous sommes dans nos grandes cités, englués dans l'urbain et la futilité, omettons quelquefois de lui faire allégeance, d'offrir notre respect. Quand par inadvertance, il fait son pied de nez.
au pont du doute. Campé devant le pont du doute, il est temps de choisir sa route. Car pour chacun, deux mondes existent, celui d'avant, celui d'après. Alors on hésite entre le derrière soi et ce que l'on ne connaît pas. Du doute, on envisage l'autre côté. Pas en avant, pas en arrière. Circonvolution au pied du pont. Faire le choix, faire le bon. Au pont, l'entamer d'un coup de tête et au mi-temps du pont, dans sa partie bombée, regardez la soie. Au pont du doute, inversa-t-il. Sera-t-il Dieu possible de faire chemin inverse ou c'est que coûte et suivre la fausse route ou carte, celle de l'aventure et non celle. Au pont du doute, le cœur balance.
et nos biens se dérobent. Les feux de village, ça sent la terre mouillée de la dernière montée. Et la miracle, sens au pinacle. Oh, la fraîcheur des arbres, les fleurs, terre humide, l'odeur du bois coupé, un air sombre et filtré exhale de la forêt. L'énergie des reines en réseau sous l'humus et les feuilles de l'automne s'enlacent aux fougères. Les aiguilles de pin nous craquent sous les pieds. Lorsqu'enfin arrivé, on ouvre la portière, on prend une claque. Miracle, sens au pinacle. Les parcs. Pareil au parc, gardienne des liens et des destins, je tisse fil à fil les très riches d'heures qui s'étirent nos lampes, chapelet de minutes saupoudrées en secondes, sempiternel élan du monde. Tendre Cloto, belle fileuse, brosse les laines et les cotons, délie les brins de la toison, mouline, manivelle, le rouet, le chanvre, bobine chaque vie autour de l'échafaud. La caisse équitable oriente les quidames. Tisserande, elle ajuste, ligature les trames, elle glisse les navettes, elle soit sur vélin, sur temps, dame vers les points cardinaux. Atropos la faucheuse interrompt toute chose, abolit les lendemains, les amours, les festins. Des horizons lointains, elle fait porte close. Elle brise tout espoir, le clou sur le carreau. De fil en aiguille, sur des métiers complexes, se jouent les existences. Parchemin déroulé, épinglé sur canevas, les femmes dentelières tendent des tulles, des voiles. Régnées, tissent d'étoiles, tricotent, marionnettistes, mentent. De maille en maille font les vies, jusqu'à l'ultime coup de ciseau. Un jour peut-être, un jour viendra où je resterai là. Un pas sépare la lassitude du repos. Alors se tarira la soif, la course à l'inconnu, l'appétit des espaces. Je réduirai le cercle, décrocherai la grand voile. Demeurer entre soi et se suffire enfin. Rester entre pays, s'enfermer en bas. Admirer sous nos yeux et ne plus découvrir aucune nouvelle terre. Marcher un seul chemin, un seul livre, le parcours à vie. N'écoutez qu'une chanson pour la tournée en boucle. Et n'écoutez aucune femme. Si un jour on est là, on en reste là.
je resterai là. À cause du Covid, c'était il y a deux ans, je crois. On en a pas mal qui ont été annulés, évidemment, comme tout le monde, hein, il y a deux ans. Les recueils de poésie. Donc, je te le dis. Et recueil pour petite mort païenne. Mm-hmm. On peut acquérir n'importe où sur mon site. J'ai une boutique en ligne. C'est super. On va mettre la com. Tu vas mettre les sites web. Vas-y, on met. Je te le dis. Et recueil pour petite mort païenne. Marie. Comment ça va, ça marche? Elle a eu un prix. Hein. C'est quoi ce que tu as eu la dernière fois? Alors, tu m'as dit ce matin. Ah, mais j'en ai eu un autre ce matin. Oui, voilà, tu m'as dit ce matin, c'était quoi ton prix? Alors,
l'autre jour, sur pas mal de poèmes, mais l'autre jour, j'ai eu Tulip Rose. Je vous ai lu les deux d'ailleurs. Tulip Rose, je ne sais pas si vous. Non, ça me je vous l'ai lu tout à l'heure. Ah oui, la tulipe, ça y est. Ouais, Tulip Rose, sur les tulipes. Et ce matin, c'était que c'est bon de vieillir. J'ai eu 20 ans, j'ai eu 30 ans, et puis tous les suivants, j'ai adoré le temps. Il y a un concours à faire à côté. Oui, alors c'est, là, j'ai envoyé un autre encore. Ouais. Je l'ai envoyé, mais c'est pas... Je sais plus lequel j'ai oublié. Et puis... Marche avec moi a eu un prix. Oui. Je vous venu a eu un prix. Oui. Il y en a un voilà. Qui s'appelle On s'aimera longtemps. On n'a pas donné oui. Voilà, il y en a plusieurs. Pourquoi la poésie? Ouais. C'est chouette, hein? Deux ans après, après un trou comme ça, c'est vraiment bien. Par contre, on a, c'est vrai qu'on a.